Menim bilgenime köre, Qırım meselesi anda gündemde turmay ve cedvel suallerin arasına cedvelge kirsetilmedi. Yani anda tek Donbass meselesi baqıla ve malüm olğanı kibi, Rusiye basqıya devam ete. Onıñ içün aytam da, buña pek diqqatli ve böyle yavaş bir şekilde yaqlaşmamız lazım, çünki Ukraina özel statusını berse o bölgelerge ve Qırım meselesini çezilmese, bu yaramay bir şey olacaq. Demek ki, Ukraina tek basqınen mi kerekli qararlarnı kirsetmek mümkün? Demek ki, tek Rusiye basqı yapsa, silâhnı kösterse, andaki insanlarnı Ukrainağa qarşı doldursa, böyle bir şekilde meseleler Ukrainada çezilecek? Amma bilgenime köre, Qırım meselesi içinde yoq ve bu gruppa, трехсторонняя контактная группа, kene de Donbass meselesine baqa.